เรามีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกัน And then I said, go home. If you are unhappy in Thailand, then you will be unhappy in another country. สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องเขมิกาวาไรตี้นะคะ เกือบลืมชื่อช่องตัวเองนะคะไม่ได้ทำวิดีโอนานมากนะคะแต่วันนี้จะเป็นครั้งแรกในรอบน่าจะเกือบ1 ปีเนาะตั้งแต่มีโคโรนามานะคะแล้วก็เป็นวิดีโอเขาเรียกแล้วว่าอะไรเป็นไม่ใช่ของแห้งนะเป็นของสดนะคะเป็นตัวปัจจุบันตอนนี้นะคะเนื่องจากว่าฝนเนี่ยเป็นคนที่ปกติแล้วนะคะจะไม่ค่อยเสพข่าวที่ทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจหรือว่าเป็นข่าวเชิงลบอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเสพบังเอิญเลื่อนมาเจอกับประเด็นหนึ่งที่กำลังโด่งดังมากในเมืองไทยตอนนี้เนาะ Hello, my name is Franz Brück. The subject is that some people in Thailand, this group of people, young, I think more younger people, they want to move to any other country. อยากให้ทุกคนเนี่ยฟังวิดีโอให้จบนะคะก่อนที่จะมีมาม่าอะไรกันนะคะฟังให้จบก่อนนะคะ I think everybody, we have problems where we live, maybe sometimes with family or other people or with regulations. There are so many reasons to have problem. And we think when we move from this place to another place, it's beautiful. For example, for me as Farang, when I say, oh, we go to Thailand, this is so nice people, colorful and hot and good food. But when you live in Thailand, and it's different because then you have the same problem like other people have in their own country. สำหรับฝนนะอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้ววิดีโอล่าสุดที่อัปโหลดไปนะคะก็คือฝนไม่ได้เป็นคนที่อยากมาอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะแต่สำหรับคนที่มีความคิดว่าอยากไปอยู่ที่อื่นหรือว่าไปอยู่ที่ประเทศอื่นๆดูนะคะก็ยินดีต้อนรับเลยถ้าทุกคนอยากที่จะมานะคะแต่นะคะก่อนที่จะมาเนี่ยอยากให้ฟังนะคะข้อเท็จจริงบางอย่างหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นทุกคนที่เป็นมาดามหรือว่ามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยใช้ชีวิตหรูหรานะคะถือกระเป๋าแบรนด์เนมถ่ายรูปนู่นนี่นั่นหรือว่าดูแบบไม่ต้องทำงานนะอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราโพสต์อะไรต่างๆลงในโซเชียลมีเดียนะคะเราก็ส่วนใหญ่จะโพสต์แต่ด้านที่มันดีๆนะคะเราคนที่เสพสื่อเนี่ยก็จะเห็นแต่ด้านดีๆของพวกเรานะคะพวกเราหมายถึงคนที่อยู่ในต่างประเทศเนาะมันอาจจะมีบางคนแหละที่เขาประสบความสำเร็จจริงร่ำรวยจริงมีเงินมีทองสามีได้สามีดีอะไรอย่างเงี้ยสามีซัพพอร์ตมีเงินให้ใช้ไม่ต้องออกไปทำงานมันก็มีแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็มาฟังอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วก็อยากให้มาฟังในมุมมองของฝรั่งต่างชาติก็คือฝนจะสอบถามสามีฝนนี่แหละว่าในฐานะที่นะคะเขาเป็นคนต่างชาติเขาเป็นฝรั่งนะที่ใช้ชีวิตอยู่ในไม่ใช่ในเมืองไทยเนี่ยเขาคิดเห็นยังไง I'm pretty sure nobody knows in Thailand. We are in Germany. We are 82 million people. Similar like in Thailand. We have, I think, we have about 30 million. And from this 30 million, 7 million people, which are working the whole day, 8 hours a day. This is a normal. 8 hours a day is normal in Germany. It's usual. They cannot live. They don't get enough money for 1 month to feed the family and to spend all the expenses they have. That's why the government gives them money. So this is something the people don't know in other countries. We have a lot of people who cannot live with this money because it's so expensive here. หลายๆคนอาจจะเห็นว่ามีในต่างประเทศเนี่ยมีรายได้นะคะรายได้สูงนะคะในอีกมุมนึงคุณเคยเห็นใครนะคะคุณเคยเห็นใคร
แชร์ในส่วนของภาษีที่เราต้องจ่ายนะค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราต้องจ่ายในแต่ละ ในแต่ละวันนะคะเงินประกันต่างๆนะคะซึ่งบอกเลยว่าครอบครัวฝนเนี่ยอย่างน้อยๆคุณต้องครอบครัวเราเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายนะคะประมาณนะคะรวมค่าน้ำค่าไฟค่ากินทุกอย่าง เฉลี่ยแล้วประมาณ50 ยูโรถึงจะพออยู่นะคะสำหรับ1วันนะ50 ยูโรคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ตีกลมๆเป็น40ต่อ40 บาทก็ประมาณ 2,000 เกือบ 2,000 ต่อวันนะคะ The basic income in Germany is higher than in Thailand, but the basic expenses are much more higher than in Thailand. In Germany, we have a basic, we get €8.90 per hour. This is the minimum salary, but our rent and our insurance and the food and everything is more expensive than in Thailand. So at the end, we don't have more money. We have more money when we take our German, we save our German money, go to holiday in Thailand and spend it there. Then we have much more. And this situation, maybe you know. Even it seems we are rich when we are on holiday. We are not rich here. We have a social community. So this is different than in Thailand. For example, if we don't have money, because of any reason, we have some laws and some rules that you get money from the authority. Not big money, but just enough to live. And this is better than in Thailand, I know. Yeah. We have to pay a lot of tax at the end of the year. That's sure. Average, we pay 52% of our income in taxes. 52. Yeah. You must see, a government, the money a government can spend to the people. This is not the money from the government, it's always the money from the people. Or the government is corrupt. This is maybe in different countries, it's usual. We have enough corrupt people in our government as well, like in Africa, like everywhere. Maybe like in Thailand, I have no idea. There are always people like this. กฎระเบียบต่างๆที่ทุกคนต้องเจอเราอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนตอนที่เราอยู่เมืองไทยพอมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่คนชนชาตินี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัติตัวต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะต่างไปนะคะทุกๆคนที่มาอยู่ที่เนี่ยต้องปรับตัวเยอะนะคะในเรื่องของภาษาถ้าคุณเป็นคนที่แบบเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรคือมีพื้นฐานเรื่องของภาษานั้นๆอยู่แล้วเนี่ยมันก็เป็นใบเบิกทางที่ดีเลยว่าคุณก็จะสามารถหางานทำหรืออะไรต่างๆที่ตรงกับสาขาที่คุณเรียนหรือว่าตรงกับความฝันที่คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีการเตรียมตัวคือแต่งงานแล้วมาอยู่อะไรเงี้ยอย่างฝนอย่างเงี้ยคือไม่ได้ศึกษาไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะต้องปรับคือถ้าเราไม่ได้ภาษาไม่ได้คล่องเนี่ยนะคะโอกาสที่เราจะได้ทำงานที่เราอยากทำอย่างนี้ดีกว่าที่เราอยากทำเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะคะแต่ถ้าเราเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองนะคะชอบศึกษาอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอยากมาเรียนภาษาเพิ่มแล้วก็อาจจะต้องไปเรียนในสาขาที่เราอยากจะทำงานนั้นเพิ่มอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้ ได้งานดีๆที่เราต้องการนะคะอย่างฝนเนี่ยตอนนี้ฝนก็เรียน B1 นะคะผ่านแล้วก็อาจจะต้องไปต่อ B2 ก็คือ B2 นั่นแหละนะคะเพื่อที่จะได้ไปทำ Ausbildung นะคะหรือว่ามันก็คือเหมือนการเรียนแล้วก็ทำงานไปในตัวบ้านเราเรียกอะไรไม่รู้อะนะคะมาอยู่ที่เนี่ยตอนแรกๆเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องของบัญชีหรือว่าอะไรของที่นี่เลยแต่จนกระทั่งมาประสบเหตุการณ์ที่ทำให้เราแบบโหนี่ถ้าเราไม่สนใจนะเราต้องหันมาสนใจแล้วแหละนะคะ So I know my experience when Thai people when they speaking about Western countries, Europe countries or America, and they think everything is very beautiful and
we are correctly, we have a lot of money, and we don't need to work, and all these things. But believe me, your life is always the same. It depends always on yourself, how your life will be. And if you are successful, for example, in Thailand, then you will be successful in another country. If you are unhappy in Thailand, then you will be unhappy in another country. This is normal, because everything happens to you depends on yourself. Yeah. Basically, that's it. สภาพอากาศนะคะแน่นอนมันต่างกันเราฟ้ากับดิน ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะซึ่งตัวฝนเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยไปเมืองนอกไม่เคยไปแม้แต่ภาคเหนือของประเทศไทยที่ว่าหนาวที่สุดก็ไม่เคยไป เพราะฉะนั้นฝนจะจินตนาการไม่ออกเลยว่าความหนาวเย็นเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะแต่ตอนนี้โอเคแล้วนะตอนนี้7 ปีแล้วเนาะก็แบบเริ่มปรับตัวได้แล้วเริ่มแบบ10 องศานี่คือชิลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันด้วยสังคมไทยอ่ะเป็นสังคมที่ทุกคนจะไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะเอื้อเฟื้อช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะโดยเฉพาะคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงที่สนิทชิดเชื้อกันเวลาที่เราประสบปัญหาหรือเรื่องอะไรที่มันเราคิดหาทางออกไม่เจอเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆครอบครัวหรือแม้แต่คนไม่รู้จักบางคนเนี่ยก็ยังยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราได้เลยนะคะแต่ว่าเมื่อมาอยู่ที่เนี่ยโดยส่วนใหญ่อะทุกคนเขาจะใช้ชีวิตแบบต่างคนต่างอยู่เนาะเขาจะว่าเขามีน้ำใจเขาก็มีแหละแต่ว่าในเวลาที่เราเจอเรื่องอะไรที่มันหนักมากๆเนี่ยบางทีเขาก็ช่วยเราไม่ได้คือเอาที่ประสบการณ์ตัวเองเลยนะที่ผ่านมาเรื่องที่มันหนักๆเนี่ยไม่มีใครแม้แต่คนในครอบครัวของสามีฝนเองเนี่ยก็ไม่ช่วยเหลือเรานะคะอันนี้บอกตรงๆเลยนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าเป็นเพื่อนเราที่เป็นชาวเอเชียด้วยกันนี่แหละที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเราในตอนนั้นนะคะ But this is what I want to tell you. When you come as a foreigner, we are an open country. So the German law is much more, for example, the German law is much more open than the Thai law for foreign people. So you get the right, if you have some basics, you get the right to stay here, you get the right to work here, you can do language courses and all these things. We have a lot of foreign people. We have about 20 million foreign people. From our 82 million, we have 20 million people in other countries. And 16 of them, they have a normal work like German. And they pay all the tax and everything. But you must see the situation. In Thailand, you are experienced. You know the language, you know the culture, you know the thinking of the people, and you know this is your home. When you come in a foreign country, everything it's wrong, it's different, and then you do mistake, and people say, "Oh, he's doing mistake." For you, it's not a mistake. So when I go to Thailand and I go, for example, in the temple and I keep my shoes on, for me it's no problem because I always take my shoes. But for Thai people, this is a mistake, and they say, "Oh, he did not respect our temple, our culture," and you say, "Oh, sorry." And so if you live here, you have a lot of points to do mistake, and you need some time to integrate yourself in this system. And then after 2-3 years, you see very clear our system, and this system is different than Thailand. We are thinking different, we are speaking different, and we are working different. And if you want to have success here, then normally you have to integrate yourself. That means you have to adapt our lifestyle. And if you see all the bad things, if you just see the good things, no problem. But if you see the bad things, and then maybe you're thinking about and say, "Oh, many things are better in Thailand, but Thailand I feel better." แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือฝนจะไม่ใช้ชีวิตเป็นคนแก่
อยู่ที่นี่เด็ดขาดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าด้วยวัฒนธรรมของเขาเนี่ยเขาไม่ได้มาใช้ชีวิตกับพ่อแม่พอเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วเขาก็แยกไปใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาเรามีความรู้สึกว่าเมื่อเราแก่ตัวเราอยากอยู่กับลูกกับหลานอะแต่คนที่เนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับลูกกับหลานนึกออกไหมคะนะคะตอนนี้ที่ยังปรับไม่ได้นี่คือสามีฝนไม่ยอมไปนะคะก็เราเข้าใจนะว่าเขาก็คงอยากจะอยู่ในถิ่นของเขาในช่วงเวลาที่เขาอายุเยอะแล้วเช่นกันนะคะแล้วก็นั่นแหละนะก็บอกเลยว่าถ้าหลัวตายนะดิฉันกลับบ้านนะคะบอกเลย This is we have a lot of German people. We have about every year we have about 700,000 people from Germany who left the country to go to other countries. And many of them they are old people. They spend they stop to work and they spend their life in any country in Africa, in Asia, America. But they don't need to work, they don't need to integrate because they get money from the work, they did work 40 years, 42 years, 45 years, it depends. So they get they're retired. But as a German people, we have two types. One of them, they are very successful here. They are engineers, they are doctors, and so we have a good education system here. When they go to other countries, they get a lot of money. Maybe they don't get more money here than here, but in these countries, this money is much more than here. Visual expense is less, and so they have a better life in other countries. This is the one. And the other one is people who is not very successful here, and then they're thinking, oh, I'm not very successful. Maybe I'm more successful when I go to Africa. But they have the same problem as you when you want to come to Europe. You go to Africa, it's nice, it's hot, but people is poor, and they are a different culture completely. And if we are not able to accept and to adapt this culture and this behavior, you will never be successful in this country. It's very easy. I like to go in foreign countries, but I like to come home as well. So and have my environment, my usual environment. I know everybody here, and I know the name, I know the stories, I know the language, I know the prices. I'm experienced here. นั่นแหละเป็นสิ่งที่อยากฝากไว้ให้คิดนะคะแล้วก็เอาไปพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจนะคะว่าจะมาไหมนะคะมาอยู่ไหมที่เยอรมนีนะคะประเทศที่เรียกว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเป็นเสือตัวที่5ของโลกนะคะเป็นประเทศที่หลายๆคนคิดว่าเป็นประชาธิปไตยไร้การคอร์รัปชันนะคะผู้คนในประเทศนั้นซื่อสัตย์นะคะอะไรอย่างเงี้ย And at the moment, for example, I know that Thailand and many other countries in the world, they have financial problem with, of course, this coronavirus. But this is just, first, this is just for the moment. It will change. And second, we all have it, every country. We have example in Europe, in Germany, we are very simple. German government, they spend a lot of money, but this is the money we have. We have to pay after. So this is it sounds very nice. They spend money for the people that they can live. Yes, but it's a lot. And the next 5, 10, 15, 20 years, we have to pay it back. Yeah. And this is not a gift. Other side is that a situation like today is a great chance to change some behavior in myself or in the society. ฝนเชื่อว่านะคะโดยส่วนตัวฝนเชื่อว่าเราทุกคนนะคะมีชุดความเชื่อที่แตกต่างกันในแต่ละเรื่องมันจึงทำให้เราคิดไม่เหมือนกัน
เราเชื่อไม่เหมือนกันเรามีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดหรือถูกสิ่งหนึ่งสิ่งใดหนึ่งอย่างเนี่ยมันอยู่ของมันแบบนั้นอะแต่คนนี้มาด้วยชุดความเชื่อแบบนี้คนนี้มาด้วยชุดความเชื่อแบบนี้มองสิ่งของสิ่งเดียวกันก็จะมีความคิดที่ไม่เหมือนกันต่อสิ่งนั้นซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องถูกแต่ว่าถ้าเราจะหยิบเอาเฉพาะความเชื่อที่เป็นประโยชน์ต่อเป้าหมายที่เรากำลังจะต้องการมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อนั้นมากกว่านะคะ The other thing, if you are young, for example, if you are not happy with the Thai system, then one possibility is to work together to change the system in a way you want to have. This is always I give this advice to people from other countries when they come here, and then I say go home because at home you have much more possibilities. You have much more chances than here. But they only see the good advertising in TV. All people is rich, all people is nice, they are blonde, they are not dark skin. We have the best products, we have German cars, No, not everybody has a Mercedes here because I have no money for Mercedes. So, very easy, I'm German, I have no Mercedes. And yes, this is something I can say. We are working much more harder than you. This is not nice and this is not very positive. But we German, we have discipline and we are working different. And maybe for you it's not usual to work like this. But not all the German, but most of them. This is our basic education we have. And think before you come, before you go, maybe you spend 5 years or 10 years, and this is not a lose time, but maybe this time you have other better possibilities to create your own life. นั่นแหละอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะซึ่งฝนทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะๆมากๆเลยเรื่องให้คิดดีๆนะก่อนที่จะตัดสินใจมานะคะให้เอาข้อมูลศึกษาข้อมูลดีๆนะคะเพราะว่าฝนไม่อยากให้ทุกคนเป็นเหมือนฝนที่ช่วงที่มาแรกๆเครียดมากมีอาการซึมเศร้าจนแบบถึงขั้นที่จะปลิดชีวิตตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์เป็นกำลังใจให้ฝนและก็ครอบครัวนะคะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอดีๆต่อไปนะคะก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ But thank you very much. I wish you good luck for the future. Good luck to you. Okay. Wait. How to? Hello. Wait. How to do it? Oh, so long time. Okay.